iweṣṣa-yaɣ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam annu lwacul imeẓyanen, uqbel ad d-iɣli yiṭij, yenna-yak jmeɛ-iten deg uxxam, jmeɛ-iten, ur ten-ttaǧǧa ara ad leɛben deg berra. فإنه تكثر فيه الشياطين. Tayi waṣiyat Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Iɣli-d ṭṭlam, tayi ay aytma n lejdud-nneɣ zik, llan ḥefḍen-tt akka, wwin-tt d lɛada. Ad d-iɣli ṭṭlam, dderya ad nejmaɛen axxam. Ṣafti ma d yiwen deg berra. Li'annu ttwarebban-d akka, tarbiya diniya. Tarbiya diniya, ḥefḍen-tt, wayi irfed-itt ar wa. Wayi iseḥfeḍ-itt ar wa, wayi ilmed-itt ar wa, ttwarebban-d akken. Iɣli-d ṭṭlam, ur tettafeḍ aqcic d ameẓyan deg berra. U tayi d lwaṣiya n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yenna-k ma yella iɣli ṭṭlam, jemɛet dderya-nwen axxam. فإنها تكثر فيه الشياطين. D lweqt anda i d-tteɣlayen, i ttilin s lketṛa ccwaṭen.